Regresé a la vecindad al filo de la medianoche, arrastrando los pies sobre el empedrado húmedo. Era el mismo callejón que recorría de niño, pero ahora la luz mortecina de las feroúles parecía burlarse de mí, proyectando sombras que se estiraban como dedos huesudos. El silencio era sepulcral, roto solo por el goteo rítmico de una llave destartalada. Mi corazón latía con fuerza, como si anticipara el encuentro con aquello que siempre supe que hallaríamos aquí, el barril del Chavo. Intrigado por las leyendas oscuras que rondaban la vecindad abandonada, me armé de valor y me acerqué. El barril se alzaba en el centro del patio, cubierto de moho y tierra reseca. Sentí un escalofrío al notar que, dentro de él, algo se movía. Un ligero vaivén, como un suspiro afónico que rasgaba la quietud. Me agaché y, al asomarme, distinguí dos ojos inyectados en sangre que me observaban con hambre. Era el Chavo, o lo que quedaba de él. Su rostro se había quedado petrificado en una mueca de dolor, las mejillas hundidas, la mirada vacía. El ambiente se resquebrajó de pronto. Un lodo rojizo brotó del suelo, envolviendo los muros de la vecindad con manchas vivas, como si la propia tierra clamara venganza. El aire se cargó de ecos distorsionados, risas infantiles que se tornaban alaridos, pasos apresurados que no correspondían a nadie. Una corriente gélida me recorrió al escuchar un susurro: vuelve a jugar, para siempre. Traté de retroceder, pero mis piernas se negaron a responder. Fue entonces cuando los vi, Kiko de pie junto al barril, con el traje arrugado y la mirada febril. Su sonrisa era un corte afilado, y de su boca colgaba una lágrima negra que se deslizaba por su mejilla. A su lado, don Ramón emergió de las sombras, con los hombros enquebados, la gorra cubierta de hongos y el ceño fruncido como un presagio de miseria. Doña Florinda, suspendida en el aire, sujetaba con fuerza su mano de muñeca rota. El profesor Girafales apareció al fondo del corredor, con una tiza ensangrentada y un silencio que resultaba más atronador que cualquier grito. Un estruendo sacudió la vecindad, grietas profundas surcaron el suelo y el techo, vomitando un polvo blanco que lo impregnó todo. Las grietas formaban símbolos extraños, rostros demacrados que se retorcían en la pinambre. Un murmullo colectivo se elevó, mezclando voces de todos los niños que habían habitado ese lugar, clamando justicia, venganza, liberación. El miedo me apretó el pecho. Intenté gritar, pero el sonido se me ahogó en la garganta. Mis manos temblorosas buscaron una salida, pero las puertas parecían desvanecerse ante mis ojos. Y allí, entre aquel caos creciente, la Chilindrina emergió. Su risa, aguda y distorsionada, resonó como el chocar de cristales rotos. Tenía un ojo vendado y el otro brillaba con un fulgor rojo. Sujetaba un muñeco de trapo raído que murmuraba mi nombre. Ven, Chavito quiere jugar contigo, musitó, inclinando la cabeza de manera antinatural. Un torrente de imágenes me asaltó para aquel barril que se convertía en un portal, las risas infantiles transformadas en lamentos, la vecindad cobrando vida como un organismo enfermo. Sentí que perdía la noción del tiempo, cada segundo se estiraba hasta convertirse en una eternidad de angustia. Intenté cerrar los ojos, pero las visiones se filtraban tras mis párpados, el Chavo extendiendo la mano huesuda, las gotas de sudor deslizando por el rostro fantasmagórico de don Ramón, el eco lejano de una canción infantil que terminaba en un grito estridente. Mi mente tambaleó y caí de rodillas. El suelo bajo mí comenzó a ceder, revelando una boca oscura que se abría como un abismo. Una voz gutural, mezcla de todos los personajes reunidos, susurró: sin nosotros, tú no vuelves a salir. Sentí el vacío llamándome, como si pudiera liberarme de mi carne y unirme a aquel coro macabro. Un impulso primal me empujó a arrastrarme hacia atrás, hasta topar con un viejo caño de agua oxidado. Lo tomé con fuerza y me incorporé a trompicones, mientras el lodo contaminado subía por mis piernas. Traté de gritar sus nombres, de pedir auxilio a aquel hombre que yo era antes, pero las palabras sucumbían al rugir de la vecindad. Entonces, como un rayo de cordura, recordé la fotografía que conservaba en mi bolsillo, un retrato antiguo, con los verdaderos rostros del Chavo y sus amigos, retratados en un día de primavera, riendo bajo el sol. Apreté aquella imagen contra mi pecho y un resplandor cálido emergió de ella, quemando la niebla oscura que lo engullía todo. Los espectros retrocedieron, chillando con furia sobrenatural. El suelo tembló y las grietas comenzaron a cerrarse, liberando un suspiro colectivo, agotado. El barril se resquebrajó, soltando al Chavo en un último estertor. Su figura se oscureció y cayó en pedazos polvorientos. El lodo se retiró lentamente, dejando tras de sí un silencio denso. Me desplomé, exánime,
con el rostro cubierto de mugre y sangre seca. El resplandor de la vieja foto se desvaneció, dejando solo el reflejo mortecino de la luna en el hueco vacío del barril. Desperté horas después, tendido en el suelo de mi sala. La fotografía yacía intacta en mi mano, pero aquella calidez había desaparecido. Miré el reloj, las agujas marcaban las 3:33 am. Un escalofrío me recorrió la espina. Intenté recordar cómo llegué hasta mi casa, pero mi memoria estaba fragmentada, como si alguien hubiera arrancado páginas de mi propia historia. Sacudí la cabeza y me levanté. Quise encender la luz, pero la oscuridad parecía más densa de lo normal, como si respirara. Caminé hacia la ventana y aparté la cortina. La vecindad se alzaba frente a mí, exactamente igual que en mis pesadillas. El barril, ennegrecido y maltrecho, me observaba con un aire de desafío. Sentí un peso en el bolsillo. Metí la mano y saqué mi teléfono. Un nuevo mensaje. La pantalla mostraba una imagen que no había visto antes. Era la fotografía del barril, pero con un detalle escalofriante. Los ojos del chavo brillaban famélicos, extendiendo su mano derecha fuera de la madera agrietada, acariciando el aire. Bajo la imagen, un texto simple: nos queda un juego más. El sudor me anegó el rostro. Cerré los ojos con fuerza, pero aún podía escuchar el eco de aquel susurro: sin nosotros, tú no vuelves a salir. Un nudo en la garganta me impidió gritar. Tiré el teléfono al suelo. La pantalla estalló en fragmentos de luz. Sentí un crujido tras de mí. Volteé lentamente. En mi sala, las figuras de la vecindad se materializaban una a una. Kiko apoyado contra la pared, con su lágrima negra recorriéndole el rostro, don Ramón inclinando la cabeza, su sonrisa torcida, doña Florinda flotando cerca del techo, con su muñeca rota, el profesor Girafales empuñando su tiza manchada, y la Chilindrina, con su risa cortante. Todos me miraban en silencio, rodeándome. El suelo tembló y aquella boca oscura se abrió en el centro de mi sala, invitándome al abismo. Los espectros entrelazaron sus voces en un canto lúgubre que retumbó en mis huesos. Sentí mis rodillas fallar y caí de nuevo al suelo. Entonces, comprendí que mi vida se había convertido en parte de esa infinita función macabra. No habría escape. Mis pensamientos se nublaron mientras las manos ociudas del chavo brotaban de la grieta, alcanzándome. Su agarre era frío como el mármol. Un dolor sordo me atravesó y perdí la conciencia. Al despertar por tercera vez, todo había regresado al silencio. No había fisuras, no había personajes, solo la pinambre. El reloj marcaba las 7 am en punto. Me incorporé con esfuerzo y noté unas marcas en mi antebrazo, líneas paralelas, como arañazos, que no recordaba haberme hecho. En el suelo, junto al barril que había traído a mi sala por error, reposaba la fotografía. Me acerqué con la respiración agitada y contemplé, aterrorizado, un nuevo detalle: la cara del chavo estaba ahora tatuada en la madera, sus ojos tallados en la superficie, observándome con desprecio perpetuo. Supe entonces que nunca escaparía de ese juego, y que, cada noche, aquel barril rotaría el mundo a su voluntad, arrastrándome una y otra vez al pasado maldito de la vecindad, donde la línea entre la risa y el grito se había borrado para siempre.